Евлерді қырма историялы келім коллекциялары 19-жу асерін сонындан 20-жу асерін чекетмесіне адан, евелкі уникал тертіпләрі, койын япайын икамасындан, иплен япылмасын адан, гөстерілі үйретмәк өрнеклеріні, хем евел уникал ГГУС устаджылыны йортыда бардыңжы көрмә. ГГУС келімнері 2022 фестивалі кечті Гайдары күйін еңіленмеш лүзгәрдерменін дулайынында. Ben de okudum hani çizlik kızım adini. Öyle derler evvelden hani kız kundakta, çiz sandıkta. Bize öyle de okudu analarımız. Biz de kendi kızlarımıza da okuduk. Kilimi ben de okudum kızım adini çizlik. Ali Turka'yı ben pek beğendim. Başkasını da açan gördüm. Da beğendim onu. Dedim ben şöyle ona rast kilimi de okuyarım ben bunu da yapacağım. Da koydum da oldu silah. Автономияның яшайынарындан кәрі фестивальда байылды Бесарабқа дулайын, Тараклының хем Молдова девлетін темсілджілері. Мы привезли подворье болгарское кышта. Это кышта. Біз бұлғар ойжаны көстеререс. Бұрасы яшама кодасы. Криват, аяка бұлар, милет геймнері, ұшақ салангаджы, бұғыне барды бұлғар ічерінді. Который спал муж и жена. Автономияның башқаны Ирина Влах шүкіретті партнерлары аңғылары ГГУС халқын барлығыны ярдым еттілер дірілтмә. Башқан ұрғылады ГГУС келімжілейін үйнемлейіні келән Евлад бойларын айды. Гайдар олжық бір ер, нереді бізім туристлі, япчықла бізімнің келімнәрі, екмек япчықла. Ой үшін сау хепсі кім келді, кім қатылды, да кім ярдым етті бізі. Миллет келім йортысында пайалды реинтеграцияда вице-премьер Олег Серебрян. ГГУС келімнері Балкан, Түрк, хем Молдуван традицияларыны бірлештірі әрсіледі о. Прекрасны у вас традиции, прекрасны... Сізін гөзәл адетлеріңіз бар, хем кәміл инсаныңыз. Бұрада тачу ГГУС діліні ішіттім, бұпек ісля. Ана ділінді алафетмәк гөстерер, ані діліңіз яшер. Біз лазымы апалым хепсіні, ані ГГУСларын культура варлы, тачу кіл яшасын. Вот я сказал, Ирине Федоровне, все говорят по-гагаузски. Фестивалін чәрчевесінде ГГУС зенін халк коллективлері, хем артистлері концерты гөстерділер. Светлана Димитрогова, Влад Табачук, Мария Казаку, ГРТ Хаберляр.